Jo, wann een dann kacht, sou wéi mir an eisem Kachstudio hei, oder einfach nëmmen doheem Saache mécht, dobannen oder dobaussen, dann falen och emol Spéin, spréch Offall ewech. Wéi een dee richteg entsuergt, och duerfir gëtt et eng richteg Ulafstell hei op der Foire Agricole. Dat ass och souzesoen en Noper hei vum Rouscht, nämlech d'Super Dreckskëscht. D'SDK presentéiert sech a wat se eis weise fir et besser ze maachen a punkto Offall, Dovunner iwwerzeegt sech d'Lisa Kurdlo vun der Plaz. Lisa, wat huet d'Superdreckskëscht dëst Joer alles matbruecht? Ma fir unzefänken huet d'Superdreckskëscht zesumme mat der UAC dëst Joer mol e bëssen en neie Look um Stand. An Chiara, erziel mer mol, wat hutt der alles matbruet hei op d'Foire? Maja, wéi s de jo gesäis, hu mer e ganz Koup Saachen dëst Joer matbruecht. Zum aneren hu mer och dëst Joer erëm wéi ëmmer eis Aktivitéiten. Mir hunn natierlech den ULC, déi eis tatkräfteg ënnerstëtzen, fir d'Froe vun de Konsumenten ze beäntwerten. An natierlech eis eege Leit, déi och do sinn, fir natierlech dann d'Froen iwwert d'Superdreckskëscht kënnen ze beäntwerten. An dozou kann ech iech haut eben e bëssen eppes erzielen zu eise Sammelbehälter. Maja, ech menge mer kucke lo mol, wéi fit ech iwwerhaapt nach sinn. Déi gréng Këscht, déi kënnt mer bekannt vir, déi kennen ech. Mee erklär du mer léiwer nach eng Kéier, wat dierf da lo wierklech doran a wat éischter net? Guer kee Problem. Also déi gréng Këscht ass natierlech wierklech déi geleefegst Këscht, déi ee vun eis kennt. Dat ass eis SDK-Sammelkëscht. Hei gesäis de och op der Säit schéi gemoolt, wat een alles däerf dra maachen, wéi zum Beispill d'Medikamenter, d'Pestiziden, d'Spraydousen, d'Faarwelacken. An déi Këscht kann een och einfach esou bei eis op der mobiller Sammlung kréien, respektiv um Ressourcenzenter, an déi kann een dann och herno erëm do ofginn. Wa se futti ass, kritt een se natierlech och gratis ëmgetosch. Ech mengen, do kann een am Fong net vill falsch maachen, wenn een d'Biller souguer drobber huet. An dann, hei sinn awer méi kleng Kartonskëschten. Wat kënnt do elo genee dran? Genau, dat ass richteg. Hei gesäis de eis zwou, also eis zwou Këschte fir Briqueten ze sammelen. Enker fir déi normal haushaltsüblech Briqueten, déi mengen ech jidderee kennt, hei da fir déi bësse méi grouss. An dann hu mer natierlech och nach méi eng aner kleng gréng Këscht, dat ass eise Batteriewürfel, dee vun Ecobatterien ass. Do sammelt een dann alles wat iergendwéi Trockebatterien ass, dat heescht déi aus den Telecommanden oder vun de vun de Liichten, zum Beispill wann ee elo Käerzen huet, déi elektresch LED-Käerzen, do kann een dann déi Batterien och do dranner maachen an hei dranner sammelen. D'selwecht do och einfach bei eis ofginn. Wann een eng nei gären hätt, kritt een se och bei eis ëmgetosch fir näischt. An dann huet een hei nach sou déi plastiks Containeren, déi giel. Deen dote kennen ech, do maachen ech ëmmer d'Frittefett dran. Ass dat richteg? Genau, dat ass richteg. Heizou kann een och nach soen, bei eisem Frittefetteemer soll och wierklech just da Frittefett erakommen, wat een net méi brauch. Do stinn och eng ganz Koup Erklärungen drop, wéi een domadder soll ëmgoen, well et soll een natierlech d'Frittefett net gliddeg dra maachen. Éischtens emol hält de Plastik dat net aus, zweetens emol ass et geféierlech fir ee selwer, well et kann een sech natierlech domadder verbrennen. An et muss een herno och gutt den Deckel dann zoumaachen, fir dass och nëmmen näischt kann iwwerlafen. An déi kritt een och gratis bei eis an déi kann een och gratis bei eis da rëm ofginn a kritt en neien amplaz. D'selwecht och mat de Ressourcenzentren. Déi dotéiere gutt fest op den Deckel drécken, net dass dat am Auto awer iergendwéi ëmkippt. Ech mengen, dann ass kee sou frou. Mee deen heite giele Behälter, deen huet awer elo e rouden Deckel. Wisou dann dat? Genau, deen huet och mëttlerweil e bëssen eng aner Form kritt. Dat war soss mol ëmmer méi en héije Behälter. Dat ass fir d'Sprëtzen an d'Kanülen. Ech menge Leit, déi Diabetes hunn oder wou Hausdéieren doheem hunn, déi mol musse Sprëtze kréien, déi kennen déi bestëmmt. Déi kritt een an de Ressourcenzentre, bei eis op der mobiller Sammlung an eben och an den Apdikten, genau sou fir näischt. Kann een och do erëm ofginn an ëmtauschen. Just do muss ee bedenken, déi Behälteren, Déi hunn hei e spezielle Sécherheetsdeckel. Dat heescht, wann dee bis eng Kéier zou ass, ass do e Sécherheetsmechanismus drop, dass ee sech eben och herno domadder net méi ka verletzen. Dat heescht, wann een d'Sprëtze sammelt, einfach oppassen, fir se esou dran ze maachen an herno dann einfach den Deckel gutt drop maachen, gutt fest zoudrécken an da ka kengem méi eppes geschéien, weder de Bierger nach eis. Dat ass wichteg, da kann ee se dono sécher ofginn. An dann awer, Chiara, fir dass d'Leit hei op de Stand kommen, hutt der natierlech e Gewënnspill. Kanns de eis do bëssen eppes méi verroden? Natierlech hu mer wéi all Joers erëm zesumme mam ULC e Gewënnspill ausgeschafft, wou et 6 Froen ze beäntwerte ginn. Ech kann natierlech elo d'Froen net beäntwerten, soss hu mer jo kee Grond méi, dass d'Leit bei eis op de Stand kommen. Mee ech kann awer soen, et gëtt e ganz flotte Präis ze gewannen. Also kommt gäre laanscht, mir sinn de ganze Weekend iwwer hei a mir freeën eis fir jiddereen, dee matmécht. An natierlech ass och d'Chiara a seng ganz Ekipp hei sur place, fir iech Froen ze beäntwerten a fir bei iech bëssen eng Kéier opzefrëschen, wéi ee wat reagéiert. Villmools Merci an kommt all laanscht kucken. Villmools Merci dir zwee an héije Besuch elo grad während ärem Interview. Do war jo dann och eis Landwirtschaftsministerin an zoustänneg fir de Konsumenteschutz, d'Martine Hansen um Stand vun der SDK. Maacht dir et d'selwecht?